Zonke iiyunivesithi zeli zizakuqukumbela izifundo zakulonyaka ekupheleni kuka-March kulonyaka uzayo. Oku kubangelwe yintsholongwane yeCorona nephazamisa iinkuqbo eninzi kwihlabathi. Kumba we-NSFAS uNzimande uthi sele befumene izicelo zenkxaso-mali ezingapha kwe-600,000 ezisuka kubafundi. I want to assure South Africans that all our universities are fully committed to complete the 2020 academic year by mid-March 2021. 25 universities are set to start the 2021 academic year at the end of March 2021, and one university will start in April next year. Uyovakalisa inkxalabo ngabafundi abaphila nokukhubazeka abangafaki izicelo zenkxaso-mali ngobuninzi. uGqirha Nzimande uyabakhuthaza abafundi ukuba bafake izicelo zabo phambi komhla wama-30 kuNovemba. Uphefumle nangomba ukunyuswa kwemali yokufunda ngamaziko emfundo ephakamileyo kweli. Students staying in university-owned, managed or leased accommodation will not have to pay any additional accommodation fees as indicated in the Gazette. uGqirha Blade Nzimande uthi iNSFAS iza kusebenzisana neeyunivesithi zeli ukunceda abafundi abanelungelo lokufumana imali eyongezelelweyo ukuze bakwazi ukugqiba izifundo zabo ekupheleni kuka-March kulonyaka uzayo.